ayın 23'ünde şimdi artık Venüs ve Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Tabii ki tutulma anında Venüs de Akrep Burcu'nda 2 derecede bu arada. Şimdi ayın 23'ünden itibaren bir şeyler değişiyor artık. Hem tutulma koridoruna giriyoruz. Aynı zamanda da Satürn retrosu bitiyor aynı gün. Satürn Kova burcunda retroydu. Şimdi Venüs burada Akrep'e geçtiğinde Güneş'le beraber orada sağlıklı çalışmaz. Özellikle ilişkilerde bazı zorluklar çıkaracaktır. Finansal krizler, günlük hayatımızda, rutinlerimizde veya dünya üzerinde ülkemizle de ilgili ki bunlar zaten aynı zamanda tutulma etkileri arkadaşlar. Hepimizi ilgilendiren konularda ki özellikle tabii sağlık belki daha çok gündemde olacak. Sağlığımızı ilgilendiren maddi konular, Avrupa ile ilgili konular yine, kışa hazırlık. Ondan sonra işte sigortalar, vergiler, cezalar bunlar olabilir. Gerçekten Venüs'ün ve Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle ciddi bir dönüşüm, ciddi bir değişim sürecine başlıyoruz. Venüs'ün de bu Akrep seyri her zamankinden çok daha güçlü çalışacak. Şimdi Akrep demek biliyorsunuz değişim ve dönüşümdür. Köklü durumları, mesela sevgiyle ilgili, sevgi bağı kurduğumuz insanlarla daha derin duygular işaret eder. Maddi konularda, finansal konularda bazen zaman zaman ki tutulma olacağı için bence çok daha önemli çalışacaktır. Tam tutulma anında 2 derecede mesela Türkiye için çok önemli. Güneşimiz 5 derece Akrep Burcu'nda. Türkiye'nin güneşi üzerinde gerçekleşiyor bu tutulma. Dolayısıyla sabit grup burca sahip bir ülkeyiz. Tutulma demek önemli değişimler demek. Güneş hayatımızın merkezi. Ülke astrolojilerinde de yöneten kişiler, başta olan insanlar. Yani ülkenin kalbinin attığı yer diye düşünün. Şimdi güneşte bir tetiklenme olduğunda dolayısıyla orada böyle benzersiz bazı değişimler olabilir ki bu akrep olduğunda çok daha derin, farklı konularda çalışacağını düşünüyoruz tabii ki. Birçok astrolog arkadaşım da eminim böyle düşünüyordur. Tam aynı anda Venüs'ün de 2 derece akrepte olması dolayısıyla hem kadınlar, çocuklar, aynı zamanda finansal konular, ondan sonra 5. ev siyasetle de çok alakalı, meclisle çok alakalı, meclisle ilgili konular ve tabii ki sevgili arkadaşlar özellikle Satürn'ün de düze dönmesiyle beraber finansal konuları hareketlendirecektir. Bir takım yeni değişimler bekleyebiliriz. Fakat şöyle de bir güzel durum var. Tutulma evet Türkiye'nin güneşi üzerinde ama yükselenimize olumlu açı yapıyor. Yani yükselenimiz yengeç bizim. Dolayısıyla hani yükselene açı yapan bir tutulma bana kalırsa ki ay yani ay yönetiyor zaten. Burada olayların veya gelişecek konuların daha önemli, daha doğru, daha düzgün çalışabilir. Daha faydalı çalışabilir açıkçası. Türkiye için ne kadar sıkıntılar getirse de bence sonuç olarak baktığımda nihai sonuçta yükselenimizin aldığı güzel etki bence yani çok en kötüsünü yaşatmaz diye düşünüyorum. Tabii ki depremler, Türkiye'nin tarihine de baktığımızda özellikle böyle depremler hep Akrep Boğa aksındaki tutulmalarda gerçekleşmiş. Dolayısıyla böyle bir olasılık tabii ki var. Her an yaşıyoruz zaten her an olabilir. Türkiye'de de olabilir. Dünyanın başka yerlerinde zaten tutulmalar mutlaka biliyorsunuz böyle doğa olaylarını tetikliyorlar. Sevgili arkadaşlar şimdi tutulma yöneticisi Mars ve İkizler Burcu'nda. Demek ki ikizler olduğunda bazı iletişimle ilgili konuları da tetikleyecek. Daha çok sosyal alanları çok etkileyebilir. Kalabalıkları, eğitim, öğrenim gibi durumları mesela. Ondan sonra basın, yayın, meclis, ticaretle ilgili konular. Efendim buna benzer gelişmeleri hepimiz yaşayacağız. Şimdi en çok etki alacak burçlar arkadaşlar 20-30 Ekim arasında doğan akrep burçları. 2 derecede bir yükseleni olan akrepseniz, güneşi olan akrepseniz ki sadece 2 değil 5 derece öncesi ve sonrasında da eğer bir yerleşim dereceniz varsa etki alırsınız. 20-28 Ocak arasında doğan kova burçları etki alıyorsunuz. Yükselen kova ve burcu kova olan arkadaşlar. 20-28 Nisan arasında doğan boğa burçları etki alıyorsunuz. Yükselen veya öz burcu boğa olanlar. 23-31 Temmuz arasında doğan aslan burçları yine hem öz burcu ve yükselenin aslan olan arkadaşlar etki alıyorlar. Ve arkadaşlar bu tutulmalardan
Özellikle yükselende de 4 derece bir yengeç olacağı için de etki alıyor ama olumlu etki alıyor. Türkiye'nin mesela yükseleni olumlu etki alıyor çünkü yengeç. Sizin de doğum haritanızda yükselende bir yengeciniz varsa, ondan sonra önemli noktalarda kariyer evinizde, işte para evinizin girişinde olabilir. Güneşiniz, Venüs'ünüz, Mars'ınız üzerinde olabilir. Bu anlamda yengeç burçları etki alıyor. Tabii ki diğer sabit grup burçlarla birlikte arkadaşlar doğum haritanızda bu tip gezegen yerleşimleri ve dereceler varsa da mutlaka bir değişim, dönüşüm başlıyor hayatlarımızda. Zaten şurada kaç gün kaldı bu değişim ve dönüşümü yaşıyorsunuz. Yani hepimizin hayatında var. Gündemimizde şu an bizi yoran konular neyse böyle fragmanları zaten dönmüştür hayatınızda. Ve o alanlarda önümüzdeki 6 ay boyunca çalışacak. Çünkü bu tutulmalar burada bitmiyor. 2023'te de bir devamını yaşayacağız sevgili arkadaşlar. Her şey oldu bittiye getirmeyeceğiz yani. Ama tabii akrep demek çok derinlerdeki konularla ilgilidir. Mesela bir maden kazası yaşadık ya, mesela madenlerle ilgili konular. Gizliliklerle ilgili konular ki Mars Türkiye haritasında 12. eve denk geliyor. Siyasetin başka yüzleri olabilir. Düşmanlıklar çok önemli. Mesela burada suikastler, ölümler olabilir ki ben buraya bir not aldım arkadaşlar. Mesela göçlerle de çok ilgili olacak. Mesela dünya astrolojisinde din, ibadet yerleri, din görevlileri, göçleri de çok anlatıyor. Yani yeni göç selleri sanki olacak. Çünkü hani biz Suriye göçü yaşadık biz ülke olarak. Ondan sonra işte İran, şu anda mesela Batı ülkelerinde bazı bilinmeyen durumlar var. Önemli bazı göç akımları, yine insan göçleri yaşanacaktır. Din görevlileri arkadaşlar, yüksek okullar, üniversiteler, öğrenci ve öğretmenler bu tutulmadan etki alabilecek yer ve sektörler. Gemicilik sektörü, denizlerle ilgili alan, deniz yolları. Dünya astrolojisinde arkadaşlar 2 derece akrep savaş demek. Zorlu koşullar, katliam, esaret gibi insanları zorlayan koşulları işaret ediyor. Yani akrep gerçekten bizim için, hani akrep dediğimizde, yani akrep bir şeyi değiştiren, dönüştüren bir burç olduğu için kendi içinde küllerinden de doğabiliyor. Bunu da unutmayın. Mesela tabii tutulmalar güneş üzerimize yakın olduğunda ölümle de çok alakalı. Yani akrep burcu ölümü, başlangıçları ve sonları da işaret ediyor. Bu tutulma aslında hani ölümle de çok ilgili. Yani ölümü de bir son olarak düşünmüyorum ben. Bilmiyoruz ne olduğumuzu. Belki de bir sonun başka bir başlangıcı olacak. Fakat bu tutulma toplu ölümleri, gizli mezarları, hatta daha önceden yaşanmış durumları da ortaya çıkarabilir. Dünya üzerinde bir şifre cümlesi var bu 2 derecenin arkadaşlar. Esans yayılan kırık bir parfüm şişesi diye adlandırılıyor astrolojide. Siz bunun üzerine kendiniz yorumlar yapabilirsiniz. Parfüm, esans. Esansla parfümün ayrımını önce yapmamız gerekiyor. Kırılıyor ve koku sızıyor. Ve bu ne? Birçok kişi bir şeyleri duyuyor anlamında düşünebilirsiniz. Bunu birçok şekilde anlamlandırabilirsiniz. Demek ki çok fazla kokular, bilinmeyen yerlerden yeni konular çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili burç yorumlarımızı da bu hafta içinde size yayınlayacağım. Ama zaten dediğim gibi şu an haritalarınızda 2 derece akrep nerede varsa o tutulmanın etkileri çalışıyor. Mesela 2 derece akrepte gezegeni yok ama mesela diyelim 2 derece boğa burcunda bir satürnün var. Tam satürn karşısı bir tutulma bu. Sadece güneş değil, mesela satürnün üzerinde olan ya da satürne etki yapan tutulmalar hayatında çok kalıcı yenilikler getirebilir. Bunlara da bakın, özellikle satürnünüz sabit burçlarda ise bence daha kalıcı ve daha uzun vadeli değişim ve dönüşümler sizi bekliyor sevgili dostlar. Yarın yine görüşmek üzere. Şu ana kadar, şu saniye kadar bütün izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bye bye.